Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin, papagayam. Intay bahasa ti Isaias, Kapitulo 6, versikulo 6, ken 7. Timmayab nga imay kanyak, timaysa kadagiti parswa. Si iigam iti baggang, asinipit na iti altar. Insagid na ti baggang kadagiti bibig ko kat kinunana. Naisagid daytoy kadagiti bibig mo, kat ita, nadalusan kan, kat napakawan dagiti basol mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Anay ko! Anay! Anya ti mapaspasamakan ka, Lito? Nasakit man ang tiyan ko, bakit? Dayta, lakamom itan ti sakit agapwanan ti kanayo na panagbarbartek mo. Hingga kiti ko matang iti agas ko! Sirmonan nakmanan! Anya man ang agas? Di agas ti sakit ti tiyan na! Mabigla nga rod, tay nakgumatang. Agas manan, ti umay mo gatangan. Ay na, agsakit man ang ti tiyan ni manong mo. Ay na, kanayon samatan nga agsaksakit ti tiyan na. Uwan nga rod. Kasano adi agsakit, kat bigbigat pay laeng agin inuman. Kanayon, kunamkit di ah. Ay sus, delikado day tamanang. Madanaganak nga rod, ngam anya nga ti maaramidak. Dinak mo't denggan. Uray pay patumar ka apatumar no aginum ta. Ay awan serbina ah. Uray pay siguron tay kapipigsaan nga agas ti ipatumar mo. O anya, naimbagan. Nasakit lata. Intaro dun ay di ospital. Saanin? Ha? Kasano ka ama imbagan? No di mo mo't kayat ti agpa-doktor. Maawan tumot lang day tao eh. Di mo pa'y kayat timangan. Anay ko, ay na nagsakitan. Anay! Arak laeng ti agas ti asawam. Ni Uncle Mot. Umay mo man ayaban nga ginuman. Saan mo't kaanakan? Agat arak ka man nun, Uncle. Ay, basit laeng. Pinasyatdak nga min di kantina. Saan pa'y amabalin nga ginom ni Lito? Tagsaksakit ti tiyan na. Aya, Ay na, Uncle. Di mo kumaumay ay ayabanan. Gapukan ka. Maisungsungsong nga ginom nila kay ko. sikamot kaanakan. Agas lang ti banog ti arak. Takasapulan ti bagay ti arak. Bawal ti prito kan anyaman anamantika kan ka. Iso anateng ti inlutok asi daam. Anyamatan? Kagap-gapok iti sakit, day talaang ti pasidam kanyak. Ay sus, makaungat ka manan. Anya nga iti pamigsak nga agtrabaho iti konstruksyon. No nateng manan ti pasidam. Napigpig sa kapay kit di ah. Mala, ingka gumatang iti karnay. Anya? Adda karinderya di takantaw. Ingka gumatang iti naimas sa sidaag. Ala, ingka gumatangain. Kaanakan, gusto daytan. Malumain. Porman, adda ka matgayam dita. Humay kan atag syatan. Ay, pasensya ka nang kail. Pasak pa lang dita. Di ka man. Ong tanak tumanan ni Mari, no, aginumak. Oo, patpatsam to. Matagin di babae. Agin ungot lang day jay kanakan. Masapak ka no nga gaway, dangkail. Ay, so, sa dula amin. Umay kagit din tagsango ta. Tanay, nakagatang akaun. Ada pa'y pulutan dito yan. May kan. Nakainom ka manan. Rabi ka manan ang nagawid. Anya di masidaya, bagay. Inyinom mo manan ti kwartam. Ni angkel mo kiti, ah. Iso tiki matang iti arak nga ininom, eh. Ne. Dito iti sweldo ko, bagay. Buo day tangin tagkukin ka, ah. Kurang tupay dahito yung pagbayad ti kuryente. Makamuka na tana. Ala. Ikaw na kung tanay, mabisi na bagay. Karni ate kayat ko asidain. Ay, salbag ka, Tomas. Awanan ti sweldom. Nangigastusam. Adolam, hindi dadamdamag. Indad ko nga ro namin ka. Dahito'y laeng. Kurang pa'y nga igatang iti bagas. Ay,
Ano sam Inggatang mo manen iti arak. Ay, agdrig-drigat kamin kadagiti anak mo. Gapo iti daytoy abisyom. Ay, magatutulog ako. Kano ay ang agbalbaliw ka, Tomas? Agbalbaliw ka matana! Auntie, nasaya at mat na nagkalugan ta dito'y tricycle. Ay, wan nga roda. Tsak mat ngamin makapasyar iji balayo. Tanaga duti as-asikaso iji balay. Uray siyak mat auntie. Diyak makapaspasyar. Agsaksakit ka no mat nilito. Ay na, wan auntie. Diya isa ngamin kaiinom na. Iso ngay bagayo man ka ni uncle, tadinan ay ayaban ni Lito nga umay aginom. Ay, agpada ta iti problema. Ngam nakarkaron sa ni uncle mo. Uray ni Lito, auntie. Inaldaw ang mabartek. Awan sapay ti malam nga gawid asaan ang nabartek. Iso dayjay, kanayon, nagsakit ti tiyan na. Sige lang, kana. Aginom ta. Sige. Mayat, to'y pulutan ta. Kasing along tabay. Siyak mo mati agkantangkal. Agatuan na. Apa nga agdumog ka matanangkal. Mawala ang matan. Nabartakan sa amin Ay, ginom ko lang, bet. Ay, aginom ko lang, ha? Ni Uncle Mat. Ang tagawawid, ang katitang may paus, to'y arat. Sige, Uncle. Agdumog ka dita. Manang, na-hospital ni Uncle. Anya, Nadungpar jay motor na idirabi eh. ay, kunakon kat. Nabarbartak man siguron Maoperaan sa kanu. Iso ang kasapulan dati dakkel agatan. Ay, nagsakit lagi din na ito ulo. Aldawan, kasano ka pa'y asumrek ita? Ay, kat sana ko nasumrek ka. Bakit? Na-hospital ka no ni uncle. Na... Anya? Nadungpar dyan motor na idirabi Kat no, isumat tinagluganan may dirabe. Makitam day nga epekto ti arak. No saan kayo kumaan naging inom? Di saan kumamat ang napasamak day ta disgrasya? Sa dinungar niyo ospital, tamapan ko man kitain. Ay, nalito. Kumatos ni uncle mo. Iso nga naka-ICU ita. Ante. Idi, pala nga ibagbagakan kwa na nga aganad. Kano mabalbalin. Liklikan na ti arak. Ay, Pangalahan mi ngay ita iti pagbayad mi diti ospital. Awan kwarta mi. O, apay adi mo kutkut yan day ta indasar ko akanam. napgas nga rod. Tiyan ko, bakit? Anya ngay manon ti iyagas ta dita. Ay, sa anak pa lang asumrek. Intakit ni nagpa-doktor. Kabalag siguro dito. Ay, na ikaw. Kumusta ni Lita o Maray? Agsaksakit pa lang ti tiyan na tatang. Kasarita ko ma. Aday di silid. Nabayagan day ta sakit na. Ang mapay adi na kaya timapan agpa-doktor. Bitaw. Tatang, Ay na, ingkakit agpa-doktor. awan sakit ko, tatang. Ay di mo ko na antikas ta. Kasanaw, nung nakarugaya man day ta sakit mo. Isong agpa-doktor ka. Gastos lang dito, tatang. Di mo panunutan day ta gastos. Nakarkaron ton ano nakarugayam ti sakit mo. Day ta kita managinom ka iti arak. Di tatang mo. Sakit tit din na day ta abisyo. Iso nga isardeng mo ti aginom. Ad-adan samot niyag sakitak no dak dito'y klinik, bakit? Si kanti sumaruno at check upon da. Agner-nervyosak ba tayo? Apa niya nga agnervyos ka? Kat da ito'y ti pakaimbagam. Ala, isaganam ti bagin. Taalaan da ka iti dara. Tapno ma-check up da.
Awanan manong. Kinasarita na kami dagiti doktor. Anya ti kayat mo asaway. Aklunan mi kanulangan. Tay naramid dan ti amin ang kabailan da. Anya? Wan manong. Awanan ni Tomas. Bakit? Jack kayat ti mo ospital. Isuti ko na ti doktor mo. Anya nga ro ti sakit ka? Obserbaran da ka kanupay. Anya? Nangag mo matya yung baga di doktor. Isardeng mo kanon ti aginom iti arak. Ta delikado kano day tadalem mo. Anya? Day taaket no napatag kami pay a pamilyam ken ka. No kayat mo pay a makita ti panagdakkel dagiti anak mo. Makipagladingit kami, auntie. Agyaman nak, Marie. Kayat nilito ti umay. Di pa'y matmakarwari di ospital. Kada, kumusta ti asawa mo? Agpapaimbag pa'y laang, auntie. Patsyak at ipanagin inom na ti makagapo, ti panagsakit na. Wan auntie. Iso akanayon mo apalagipan. Kaasi dagiti anak yo. Numaulila da iti ama. Sapay babasit da pay. Sapay la ko mga rod, auntie. Taday ito napasamak kan kwa na. Agbalbaliw kumamutan. Naipumpunan ni Uncle. Wan nga rod bakit? Jack man lang nakita iti maudi agundaway. Saan ka pa'y amabalin arumwar diti ospital? Unay matay. Sapay la ko ma. Taag-serbi eleksyon kan ka, tinapasamak ka ni Uncle. Bakit? Si bibiyag pa'y kumaita akadwa na ti pamilya na, no saan agapo iti arak. Amok ti panagsagsagaba mapaspasaran ti pamilyak tatang. Nasaya at naamiris mo na ita. Babasit pa dagitan anak ko. Jack pa'y kumakayat ti matay. Nukasta, agbalbaliw kan. Tatang, Nabayag nga idaw-dawat ko iti Diyos dayta. Tapno agbalbaliw ka kumamutin, anak ko. wan tatang. Kasi iti pa nagpa-doktor mo. No di ka nagpa-check up, abong marod ti sakit mo, naimbagan ka nga rod. Kastamot laang kaniapod Diyos. Bayam alinisan na ka ti Diyos. Agasan na dagiti sakit mo. Wan tatang. Saan pa'y anao di ti amin, litaw? At dapa'y panawin mo nagbalbaliw. Magna ti masirib a tao iti dalan nga agturong iti biyag, saan nga iti dana nga agturong iti patay. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.